Bennett actually would give. I would ask him to give me a song Bennett, that he would want me to listen to for the scene that obviously wasn't going to be played in the scene. il y avait des scènes, des chansons. Parfois, il me donnait des indications tout à fait différentes par rapport à celles auxquelles je pensais. C'était une façon intéressante, en fait, d'aborder des modes d'expression, d'exprimer les différents sentiments que j'essayais d'incarner. Il est très méticuleux par rapport à son comportement, à son environnement. S'il y avait des canards, par exemple, qu'on entendait, c'était le genre de choses qu'il adorait. C'était pas des canards, c'était des oies, en fait. C'est pas du tout la même chose. Le bruit d'un canard, c'est le bruit de la folie. Ça vous paraît drôle? That's it. It's a whole movie right there.